Икки эбэм олус суолталаах дьоннор иккиэн. Тону үһөммүтүн кууһан турар бу үүт эбээ диэн ааттыыр ийэбит ийэтэ Александра Ивановна Сыроватская уонна бу үһөммүтүн кытта эмиэ тэҥҥэ түспүт аҕам ийэтэ Хлопкова Александра Ивановна. Иккиэн Александра Ивановналар. Мин бүгүн бу эбээлэрбинэн сиэттэрэн Улуу Кыайыыны уһансыбыт биһиги удьуордарбыт туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Былырын биһи аймахха бу маннык кинигэ тахсыбыта эдьиийдэрдин. Саамай ытыктыыр, ытыгылыыр дьоннорбут тустарынан. Бу мин ийэм эдьиийдэрэ буолаллар. Родословнай оҥорбуттар этэ. Ол Бээрийэ нэһилиэгэр Уус Алдаҥҥа удьуордаан олорбут уустар алаастара диэн баар. Кыра эрдэхпинэ өссө кырдьаҕас эдьиийим бу биирдэрэ. Эдьиийим Марина, Марина Ивановна Дегтярева кэпсиир этэ. Биһиги 30 ынахтаах Одобайтан төрүттээх үһүбүт диирин истэр этим. Онтон ол Одобай уолаттара Ыкынаачай уус уонна Убаһалык Киргиэлэй диэннэр бу уус алааһыгар кэлэннэр Бээрийэ нэһилиэгэр олохсуйбуттар эбит. Уус Уйбаана диэн ол мин хос-хос эһэм буолар. Дегтярев Иван диэн ол кини уола эмиэ Дегтярев Иван Иванович диэн ол мин хос эһэм. Бу олороллор кинилэр. Дегтярев Иван Иванович уонна Марина Федотовна диэн аҕыс оҕолоохтор. Хаамай улаханнары ол мин эбэм буолла дии Сыроварская Александра Ивановна. Сэрии кэмигэр тыылга эмиэ үлэлиэн үлэлээбит. Олус күүстээх эбит. Ол иһин буоллаҕына били ыанньыксыттыы ыанньыксыттыы эр дьон үлэтин кытта туох суол сулааһына буоллун, мас кэрдиитэ буоллун барыта дьахталлар үрдүлэр эбит. Сыроварскай Михаил Афанасьевичтыын кэргэннээх буоллаҕа дии эһэм. Ол киһи өнөртөн төрүттээх уонна эмиэ наһаа күүстээх киһи эбит. Ол биир кырдьаҕас эдьиийим Марина Иннокентьевна Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка булбут статьятын көрдөрбүтэ биһиэхэ. Бу Михаил Афанасьевич Сыроварскай стахановец 222 бырыһыан былаанын толорор эбит. Хаста да кинини хайҕаан хоруйбуттар эбит. Онно ол сэрии саҥатыгар атын киһи буруйугар балыллан хаайыыга ыытыллыбыт эбит. Только ол кини наһаа күүстээҕин, күүстээх аналааҕын иһин көрдөрөр биир маннык туох баар эмиэ түгэн. Мээнэҕэ киһи хаайыттан көрөөбөтө буолуо дии. Онно тиийэн баран аҕыйах хоноттаҕына кини дойдутун дьонун оҕолорун ахтан күрээн кэлбит бу Бээрийэ түгэҕэр, Уус Алдан түгэҕэр. Уонна кэлэн маамам ону наһаа уйадыйа ахтар этэ. Түүнү быһа ийэбинээн кустуһан олороннор ытаспыттара, кэпсэппиттэрэ. Онто сарсыардатыгар буллан кгблар обургулар кэлэннэр аҕабын тутан илдьэ барбыттара. Ыраахха тиийэхтэригэр дылы харахпыт тутунан суунан хаалбыппыт. Эргиллибэтэҕэ, онно өлөөхтөөтөҕө. Өссө сорохтор кэпсииллэринэн буоллаҕына, ону точнайын маама билбэт, ол гынан баран этэр этэ. Саас Өлүөнэ барыыта, мууһун барыытын саҕана кини эмиэ иккистээн куотан ол муус үрдүнэн ыстаҥалаан ууга түһэн өлбүт диэн кэпсиллэрин өйдүүбүн диэн. Онтон ол бигэргэтэр чахчылар туох да суохтар. Оннук да күүстээх буолуо дии саныыллар дьоннор бары. Ийэм 34 сыллаах төрүөх сэттэ сааһыгар кини сэрии буоллаҕа дии. Ол саҕаттан кинилэри колхозка тэҥҥэ үлэлэтэллэр эбит. Ону ол кини ол тугу үлэлиир этигиний дииргэ туох диир. Куобах тириитин уонна тыһын имиттэрэллэр этэ диир. Онтон булланы турнепс, турнепс диэни ыһаллар эбит ынахха, ол сиэмэтин ыһар этибит диир. Онно саамай күлэрэ диэн туох, тэллэй хомуйтараллар этэ диир. Ол тэллэйи булланы хомуйабыт, онно хатарабыт, онно туттарабыт диир. Ону хайдах тэллэйи хомуйбуппутун туох да билбэт диир. Били ол саҕана сахалар тэллэй диэни билбэт буолла. Баар киһи бөҕөнү өлөрбүппүт буолла диэн куһаҕанан атах оннук буолуо диди күлээхтиир этэ. Ийэккэм сайынныын алтыһар. Ийэкэм тиэргэнин кэрийэр, хас биирдии хатыҥныын сэлэһэр, сибэкки аймаҕын кэрэхсиир, туйаарар чыычааҕы иһиллиир. Ыраах баар төрөөбүт алааһын ахтара буолаахтыа долгуйан, эдэрин, эриирдээх олоҕун санаахтаан эрдэҕэ бу туран. Тайаҕар тирэнэн одуулуур күөх солко нэлэмэн халлааны. Кэриэстиир дьоннорун омоонун көрөрө буолуо дуу ол онно. Илиҥҥи киэҥ куйаар саҕаҕын илиитин көтөҕөн айхаллыыр, иһигэр кэнчээри ыччатын иһирэх тылынан алгыстыыр. Бээрийэм дьонун Кыайыы күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна эһиги миэхэ бэлэх ыыппыккытыгар махтанабын. Бары үчүгэйи баҕарабын, доруобай буолун, бука бары үлэһит, эйэлээх, ким эмэ сыыстараары гыннаҕына өттүгүттэн өйүүр дьон буолун, бука бары эйэлээхтик олорун. Бу ийэм барахсан бу тураахтыыр наһаа сөбүлүүр этэ бэйэтэ дачатын бу дачаҕа биһиэхэ куруук биһини кытта олорор балтылаах быраатым өлбүттэр ыраатта ол иһин мин киниэхэ соҕотохпун аҕам өлүөҕүттэн 2000 сылтан биһигини кытта эҥэрдэһэн олорор олорбута былырыын бараахтаабыта ийэм Охлопкова Анастасия Михайловна кини буоллаҕына тоҕуһун сааһын туолан баран өлбүтэ онно ол өлөөрү сытан уже маннык түлүкэтийэ сытан бүтэһик тыллара бу ийэтин ыҥырбыта Дьөгүөр диэбитэ уонна Сэмэн диэбитэ. Сэмэн диэн ол убайа бииргэ төрөөбүт убайа. Ол үс киһитин ааттыы сытан бараахтаабыт. Дьиэ кэргэн бары кинини өйдүүбүт. Бу ийэм хааттыската бар. Саас аайы били кыайыы күнүгэр таайын хааттыскатын тутан түһээччи. Егор Иванович Дегтярев бу таайа буолла мин ийэбэр саамай күндү киһитэ эбит. Наһаа да үчүгэй сымнаҕас майгылаах, наһаа да миигин таптыыр киһи этэ. Куукула бэлэхтээн турардаах. Онтон атын оонньууру миэхэ ким даҕаны хаһан да бэлэхтээбэтэҕэ диэн ахтар саныыр этэ. Кини хүрбэччэ сыл балыс Таайым Дьөгүөр литературнай кружоктарга иһин сылдьыбыт эбит, онно баал хабырыстыын иһин табаарыстыылар эбит. Уонна хоһоонноро араас хаһыаттарга иһин тахсыбыталаабыттар, публикация бөҕөтө уонна туохха радиоҕа эмиэ хаста да эппит эбит хоһооннорун бэйэтэ. Сегодня 4 часа утра. Без объявления войны Дьөгүөр буоллаҕына 25 саастааҕар бастакы хомуурга сэриигэ хомуллан барбыт. Дьиҥинэн кини оройуоҥҥа бастакы киномеханик буолан бронялаах эбит. Онно соҕотох быһыылаах өссө. Ону ол диэбэккэ бэйэтэ тылланан маҥнайгы хомуурга барсыбыт. Мин комсомолецпын, мин барабын диэн. Төрдүн икки сыллаахха ол суруга кэлбитигэр туох диэн хоруйбут этэ. Мин комсомол чилиэнэ Дьөгүөр Дегтярев манна кэлэммин туох пулеметчиктар отделениеларын командира буола сылдьабын диэн 152 стрелковай полк инди диэн хоруйбут этэ. Харьков анныгар өлөөхтөөбүт эбит. Онно өлбүтүн туһунан Харьков уобалаһыгар ханнык эрэ колхозтаах дьахтар хуруйан ыыппыт суругун эдьиийдэрим өйдүүллэр. Ол туох мин илиибэр өллө, төбөтүнэн улаханнык бааһырбыт, улахан олох геройдуу көмүскэспитэ биһиги дэриэбинэбитин диэн. Онно чиэстээхтик көмүллүбүтэ барыларын кытта игин диэн суруйбут. Өкө хомойуох иһин ол сурук сүтэн хаалбыта уонна ханнык дэриэбинэҕэ ханна игин көмүллүбүтэ билиҥҥээҥҥэ дылы биллибэт. Ол официальнай докумеҥҥа да киирбэтэх, ону сураҕа суох сүппүт курдук сурулла сылдьар. Барарыгар буллааны кини атааралларыгар эдьиийдэригэр балтыларыгар биир кыыс оҕону кытта билиһиннэрбит эбит. Бу мин билсэр кыыһым кэллэхпитинэ биһи Дүпсүҥҥэ олохсуйуохпут, икки этээстээх дьиэ туттуохпут уонна үчүгэй баайтык олоруохпут диэн үөрэ-көтө кэпсээбит эбит. Онон ол бу кини убайым барахсан тыллыбатах тапталлаах диэн курдук саныыбын. Ситэ олорботох олохтоох Хайа дойду тоҥ хаарыгар хорсун сүрэх тымныйбытай, ханнык толоон өҥ буоругар хаарыан хаана тохтубутай, хайаларын ылгын уолун хабыр силлиэ мэһийбитэй, көмүс тыынын толук ылан күн сириттэн мэлиппитэй. Өрөгөйгө үктэммэккэ сарбыллыбыт олохтоохтор, уруу тэниппэккэ тыллыбатах тапталлаахтар, көстө туруҥ тыыннаахтарга Кыайыы өспөт сарыалыгар, тыыннаах буолуҥ сүрэхтэргэ өрүһүйбүт дьоҥҥутугар. Хааммар баар быһыылаах бу аҕам наһаа үчүгдүк суруйар эбит, кэнники сордук сыаналыыр буолан эрэбит. Аҕам буоллаҕына. Эмиэ Бээрийэ Охлопков Иннокентий Григорьевич диэн идэтинэн буҕаалтыр этэ. Экономистыыра, ревизордуура, пенсияҕа кэлин архыыбы хасыһан Бээрийэ оскуолатын уонна нэһилиэгин устуоруйатын үөрэтэн икки үлэни таһаарбыта. Ол үлэлэргэ олоҕуран Бээрийэ оскуолатын сүүс сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэммитэ уонна Бээрийэ түмэлэ арыллыбыта. Өлүөн иннинэ олоҕун туһунан кинигэ оҕотун суруйан хаалларбыта. Олус трагическай дьылҕалаах дьиэ кэргэн эбит. Аҕам аҕата Охлопков Григорий Яковлевич. Соччотунан аатырар эбит, туох да үөрэҕэ суох киһи. Өйүгэр наһаа түргэнник суоттуур эбит. Онно ол хас биирдии маннык киһи норматын, ким төһөнү оттообутун, ким төһөнү хайаабытын барытын өйүгэр суоттаан дьэ бэйэтин бэйэтэ билэр тус бэлиэлэринэн суруна сылдьар эбит. Сэрии буолбутугар дьиҥинэн сэриигэ барыахтаах киһи почти көрбөт эбит хараҕа трахомалаан ол иһин барбатах. 33 36 сыллардаах кини председатель онтон ыла хонуу биригэдьиирэ буолбут. Оччолорго сут-кураан буолан дьаһал да кытаанах буолан хоргуйан өлүү олус элбэҕэ. Бу саамай ыар алдьархай этэ тыылга. Онно бу аҥардас Бээрийэ дэриэбинэтиттэн аҥардара почти хаалбыттар сэрии кэнниттэн. 600 хас эрэ киһиттэн дьэ 300 хас эрэ киһи сэрии бүтүүтэ хаалбыт эбит. Бу аҥардас туругурдуу колхозтан сүүстэн тахса киһи өлбүт эбит. Ол быыһыгар сутаабыттар ини. Аҥардас фроҥҥа эрэ баран буолбатах буоллаҕа дии. Ону мин эһэм была олус чиэһинэй киһи диэн хоруйар папам бэйэм өйдөөбөт буоллаҕым да билбэппин. То дьоннор эмиэ иннидэн өйдүүллэр этэ холобура правление мунньаҕар биирдэ ахсынньыга түрдүн икки сыллаахха туран тыл эппит бу хайда эрэ сатамньылаахтык олорон маннык кыратык тойоттору критикэлээбит быһыылаах били бэйэлэрэ тото-хана аһыыллар эбит уонна дьоммут буоллаҕына бу сутаан өлөн эрэллэр ону сөбүлээбэккэлэр өстүрэн өстүйэннэр тохсунньу торолуур тымныытыгар оруобуна ороһустуба күн кини дьиэ кэргэнинэн кинилэри түөрдун субай ынаҕы көрдөрө диэн икки көстөөх сиргэ ыыппыттар Абытай диэн сиргэ Өлдөтөрө ол сүөһүлэрин тыыннаах хаалларыахтаахтар, күөххэ үктэннэриэхтээхтэр буоллаҕа дии. Тоҕо этэргин биир эмэ төбө өһүттэ даҕаны эн онно төбөҕүнэн эппиэттиигин, били колхоз тугун сиэбит диэн буолар. Онно тиийэннэр ол өссө биир кинини эмиэ поддержкалаабыт киһи Арсентьев диэн киһи эмиэ бассыбыт, эмиэ кэргэнинэн. Уонна мин эһэм кэргэнинэн уонна улахан кыыстара Татьяна диэн итимник кыыстаахтар эбит, ыарыһах уон аҕыс саастаах. Ону кытта үһүөн көһөн дьэ ол биир оҕуһунан тиэллэн бэйэлэрэ тиэллэн, онно ол төрдүн субай сүөһүнү үүрэннэр тобус-тоҥ сиргэ тиийэн оһохторун тимир оһоҕу оттон ол тугу хотону хаарынан сыбаан таһыттан Ол олордохторуна буоллаҕына дьааһылаах хаалбыт икки уолаттарын алталаах сэттэлээх уолаттары аҕалан биэрэллэр бу оҕолорго өлөн эрэллэр. Утуу-субуу өлөөхтөөбүттэр ол икки уол уонна ол улахан кыыстара эмиэ өлөөхтөөбүт эбэм илиитигэр. Онон буоллаҕына бу кыһын устата үс киһи сүтэр бу дьиэ кэргэҥҥэ. Онтон аҕам буолла интернеккэ хаалан үөрэнэ сылдьар эбит, ол иһин тыыннаах хаалбыт. Онтон сайын буолуута Сүөһүлэрин биири да инчирэппэккэ илдьэ кэлээхтииллэр. Нэһиилэ бэйэлэрэ тыыннара тэскилээри сылдьар дьон. Ону буоллаҕына үргүдьү сынньанар да бокуой биэрбэккэ туохха ыыталлар. Туус собуотугар эмиэ. Биир оҕуһу биэрэллэр, онно ол сэттэ көстөөх түүлээххэ барыҥ диэн. Онно ол үһүөн бараахтаабыттар. Мин аҕам ийэлээх аҕатынан, онно кини уон иккилээх оҕо. Ол баран иһэн буоллаҕына Дьэ, киһи киһиэхэ кытаанах да буолар эбит диэн кэпсиир этэ аҕам. Туох иккис хонуктарыгар дуу, ханна дуу биир ыалга тиийбиттэр суол уолга ол ону буллаҕына дьиэлэригэр да киллэрбэтэхтэр, ону уу аһаатар уута аҕалыҥ диэбиттэр, уу ол турар күөлгэ киирэн төһө баҕарар уулааҥ диэн балайда ыраах күөлү ыйан биэрбиттэр. Ону оннук хонон бараннар хассыныгар салгыы бараахтаабыттар уонна ол баран иһэн эһэм эрэйдээх онно суолга олорбут даҕаны өлөн хаалбыт. Оннук дьону ол үөрэллэр. Онтон ол бүтэһик тыллара буоллаҕына үчүгэй үүттээх хойуу чэйи испит киһи эбит. Эбэм Александра Ивановна хайыай, аһыытын-абатын уйан, сор-муҥ бөҕөнөн соҕотох хаалбыт уолун тыыннаах хаалларар туһуттан. Үрүҥ хараҕын өрө көрбөккө оттон наар ыанньыксыттаан тахсыбыт эмээхсин буолар. Кини буоллаҕына 11 оҕоттон ол кини тутан хаалбыта диэн ол мин аҕам эрэ төрдүс оҕото. Өссө өлүөн уонча сыл иннинэ хараҕа суох буолбута, эмиэ урукку трахомата арааһа барыта дьайан. Ол да олорон олох кимиэхэ даҕаны өстүйбэккэ биир да хомтулаһаҥарбакка наһаа да киэҥ киэҥ көҕүстээх холку эмээхин эбит диэн сыаналыыбын бэйэм билигин санааммын. Уонна барыбытын биһигини үс оҕону бүөбэйдээн ииппит ол саамай-саамай үчүгэй чугас киһим эбэм этэ. Олох кыра эрдэҕиттэн кыра эрдэхпититтэн кинини кытта уһун күнү быһа биккиһэр дьон буоллахпыт дии Уот сэрии уодаһын тыынынан арҕаттан олоҕу салыыра, эбиитин сут-кураан кыһайан хара дьай содулун салгыыра. Кэм кэлиэ иннинэ улаатан, оҕо саас дьолуттан маппыккыт, ытыскыт хабыллан, хаанныран колхозка ыстааллыы хаппыккыт. Кураанах куртаххыт курулаан, түүн түһээн тоторгут ханаргыт. Илдьиркэй нэк буолбут сонунан тымныыга тоҥоргут хатаргыт. Сэрии кэмигэр били тыылга туох бары барыта фроҥҥа ананар диэн продовольственнай былааннарыгын бөҕөнү түһэрэллэр буоллаҕа дии. Онно бу балыктаахтааххыт диэн Бээрийэттэн кытта 12 киһилээх биригээдэ тэриллибит эбит. Тус соботугар бараҕыт диэн. Чэй өтөрдүгэр Түүлээх нэһилиэгэр Уус Алдаҥҥа эмиэ, Алдан үрдүгэр. Онно хос эһэм Уус Уйбаан Дегтярев Иван Иванович биригэдьииринэн барар, онно кинини кытта 18 саастаах кыыһа эмиэ эдьиийбит Прасковья Ивановна Дегтярева барар. Эрэй бөҕөнү көрөн, аччыктаан аҕай дьэ, ол да буоллар син биир былааннарын толороллор эбит. Ол иһин Сталинтан махтал суругу туппут ол биригээдэ. Онтон Кыайыы ыһыаҕар Бороҕоҥҥо параакка Эдьиий Пашабытын киэргэммит үрүҥ аттаах бэйэтэ ону миинэн мааны баҕайы эдэр баҕайы кыыс киирэн кэлбитин хаһыаттарга суруйбуттар этэ, өрөспүүбүлүкэ хаһыаттарыгар уонна «Социалистическая Якутия» диэн документальнай киинэҕэ киирбит этэ. Онтон ол сайдыылаах кыыс уонна салайар дьоҕурдаах эбит диэннэр сэрии бүтүүтэ кини 45 сыллаахха игин Сэбиэт председателэ буолар. Кэлин кинини биһиги бары ытыктаан генералиссимуспут, биһи аймах генералиссимуһа диэн ааттыыр буолбуппут. Тоҕо этэргин наһаа салайар дьоҕурдаах Бороҕоҥҥо олорбута, кини, кини дьиэтэ штаб курдук этэ. Туох баар аймах кыһалҕатын барытын кинилэр быһаараллар этэ. Кэргэним дьоно эмиэ тыылга үлэлээбит бөҕө дьоннор. Тыылга эрэ буолбатах бу эһэлэрэ, кэргэним эһэтэ. Семен Егорович буоллаҕына Япония сэриитин кыттыылааҕа 42 сылга баран баран 45 сылга биирдэ кэлбитэ. Оҕонньор бэйэтэ ветеринар эбит, үөрэхтээх ветеринар уонна костоправ эбит. Дьон эчэйиитин бэйэтэ илиитинэн көннөрөр. Аны өссө бэйэтэ дьиэтигэр кыыһын эпэрээссийэлээбит эбит туохха. Бу кэргэним ийэтин. Ол буоллаҕына Анна Семеновна уруккуттан уҥуох туберкулезтаах эбит. Онтугата секвестр буолан хаалбыт уҥуох маннык туспа уҥуох үөскүүр онно. Ол буоллаҕына дэлби эриҥҥэрэн хайаан ыарыы үгэнигэр сыттаҕына аҕата биирдэ кэлбит даҕаны маннык айаҕар тугу эрэ маннык ытырдыбыт, киминэн эрэ туттарбыт, онно бэйэтэ ол быһаҕын дезинфекциялыы түһэн баран арыйбыт, арыйан ыраастаан ыраастаан баран оннук үтүөрдэн кэбиспит. Ол уҥуоҕун ол эбээбит куруук илдьэ сылдьар этэ аттыгын иһигэр. Ол ону ол кэргэним этэрэ ол туберкулез уҥуоҕа буоллаҕа туберкулезтээх ол онтуката маннык биһигини постоянно биһиэхэ дьайан иммунитет ылбыппыт быһыылаах диир туберкулезка эмиэ прививка курдук Кэргэним коллегам буоллар Комиссаров Анатолий Николаевичтин ортопед-травматолог, ортопедическое отделение. Сэбиэдиссэйэ республиканскай балыыһаҕа иккис нүөмэрдээххэ. Кини Томпо улууһа Мэҥэ Алдан. Мин эмиэ бырааһынан үлэлээбитим, терапевтаабытым, онтон спортивнай бырааһынан өрөбүллээбитим. Кэргэммин кытта биир кэмҥэ үөрэммиппит, устудьуоннаабыппыт. Бу иккиэн манна тугу бүтэрбиппит, маннааҕы бэйэбит университеппытын, медицинский факультет, медико-лечебный факультет диэн этэ оччолорго. Билигин икки оҕолоохпут, алта сиэннээхпит. Мин буоллаҕына оттон бу айар-тутар эйгэҕэ бэйэм да соһуччу баҕайытык кэлбитим олох алта уоммун туолан баран. Көннөрү быраас буоламмын онно чыр олоххо олорор үлэлиир этим, ол иһин буоллаҕына доруобуйа туһунан ыстатыйаларын аар суруйар этим. Онно хороҕор маннык мөккүөрдээх оҕус ыстатыйалары суруйан бараммын бэйэм ааппынан суруйбаппын оҕо сааһым аатынан суруйар этим. Биирдэ Хатаска олорор саҥаһым Парасковья Егоровна Дегтярева ыҥыран ылбыта. Эн кэлэ сырыт миэхэ эйиэхэ аат кэллэ диэн. Ону буоллаана дьиктиргээммин бардаҕым диттим. Ону дьэ алаадьылыы, алаадьылыы, алгыстыы, алгыстыы, ыраастыы, ыраастыы ааппын иҥэрбитэ. Эн көлөмөрө куобалаҕын диэн. Ону тый тугун берди наһаа улахан аат дии уонна куо буола буола игин диэн хайдар испэр хайаабатаҕым кыбыстаһынаабытым. Ону хайдах маны туттуохпунуй маннык үчүгэй ааты дии санаабытым. Ону 5 сыл курдук ол аатым мээнэ сылдьыбыта оннук сыппыта диэх сынньанан. Онтон кэнники бу суруйар буолбутум кэннэ арба мин ааттаах этим диэмин ол онон суруй батты или баттыыр буолбутум. Айар үлэбэр оттон бу туох хас сыллааҕыта этэ? 5 сыллааҕыта миэхэ бу Чуумпу Бүлүүнү тылбаастаа диэн Иннокентий Иванов улахан хапхалын кинигэтин арчылан аҕалан биэрбитэ. Ону соһуйбутум оттон бастаан Ону оттон боруобалаан бараммын хайда эрэ умсугуйан киирэн барбытым уонна баччааҥҥа бүтэр иликпин диэх. Үс сыллааҕыта бүтэрбит курдук санаабытым гынан баран хат төннөн төннө көрдөхпүнэ ситэтэ суоҕа. Маннык киһи чочуйар элбэх эбит диэммин өссө онтон сылтаан биир сылтаҕа ол этэ магистратураҕа тылбааска үөрэнэ киирбитим. Аны былырыын ону бүтэрбитим. Икки сыллаах магистратура перевод русско-якутский, якутско-русский перевод диэн үс кинигэни таһааттардым бу бааллар. Тылбаастар кинигэ. Бу дьүөрэлиэйилэр диэн бу манна хоһооннор тылбаастара нууччалыттан сахалыы, сахалыттан нууччалыы уонна ырыалар эмиэ. Ол сайыны тыл көтөҕөн кини хобуоттаан диэххэ. Бастаан десятый наш десантный батальон диэни тылбаастаппыта. Международный проекка кыттабын, онно сахалыы тыныллыахтаахпын диэн аныан ылланар гына хайдах эрэ тылбаастаар диэбитигэр тылбаастаабытым. Сирийэ эргийэр умайар Ийэ дойдубут айманар Ол иһин кыайыга эрэ дьулуһа Тын-тыҥа харбас норуот кыргыһар Биир киһи курдук бүттүүн кыргыһар Дьон наһаа ылынар. Бу сахалытын иһиттэххэ киһи сордук хайыыр эбит дииллэр, ылынар эбит дииллэр. Уонна День Победы диэни тылбаастаабытым, ону Эдуард Балановтан толорбуттара. Онтон да атын элбэх уонча хоһоон, уонча ырыа быһыылаах этэ ол темаҕа. Уонна Журавли диэн эмиэ кини ыллаабыта, Журавли диэн Расул Гамзатов тылларыгар Ян Френкель ырыатын тылбаастаабытым. Ханнах сэрии кырыстаах толонугар Тынарын толук уурбут саллаттар Ийэ дойду кэлиититтэн арахсар Кыталык үөрэ буолан дайбыттар. Сэрии күөдьүйэн тахса турара улахан иэдээн буолар. Оннук киһи барыта билигин дьахханар кэмэ. Дегтярева Дарья Ивановна диэн бээрийэҕэ эмиэ олох сис ыаллар этэ. Кини ийэбинэн эбэм биир балта буолар. Олор буоллаҕына сиэннэрэ Васильев Василий Эдуардович диэн Хүрбэккилээх эрэ оҕо. Хос-хос сиэнэ буоллаҕа дии. Ааспыт сыл бүтүүтүгэр 200 груз буолан кэлээхтээбитэ. Разведкаҕа спецназ разведчиктарын группатын бөлөҕүн командира эбит. Абатын хара лентэлээх араама иһиттэн көрөрүн, кыһыытын толору билбэтэх олоххун түмүктээн сүппүтүн. Эдэркээн элэккэй бэйэккэҥ уот сэрии үөһүгэр тиийбитиҥ, инники көнүттэн тэйбэккэ аһыылаах айаҕар киирбитиҥ. Бээрийэҥ ийэлии иччитэ буор куккун бүөбэйдии бүрүйдүн, айманар сүрэхпит илдьитэ амарах тыынынан үллүйдүн. Сахабыт сайдыахтаах кэскилин, саарынын, бастыҥын сыымайдаан, сур сиэмэх сэриинэн сэймэктээн, суостаах дьой тохтуо дуо айбардаан. Ити көлүөнэ эдэр баҕайы оҕолору биһиги өссө потерянное поколение диэх курдук саныыр этибит. Били тоҕуһун сыллардаахха төрөөбүт игин ыһыллыы, урусхалланыы кэмигэр. Ол оҕолорбутуттан улаханнык чуол геройствоны, патриотизмы күппэт да курдук быһыылаах этибит. Ол гынан баран онтукайбыт сыыһа эбит. Биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһээлэрбит, эбээлэрбит, өбүгэбит удьуорун тыына хааммытыгар син биир баар, салҕана турар буоллаҕа. Ол иһин оттон маннык кэпсэтиилэр наадалар дии саныыбын. Оҕолор барытын маны урук буолбуту билиэхтэрин наада ыччаттар алдьархайдаах даҕаны кэмнэри ааспыттар. Оннук буолбатын туһугар хайдах олоруохха сөбүн толкуйданаллар эбит.